Scusate Non c'è male, non c'è Marico, mi piace più fare questo del picco in play Perché lo faccio in triangolo, così rapidi E cambia Io faccio il picazzo e appena lancio il picazzo cambia Ah Ah Sono male Que si è venuto il piccolo Il piccolo è rimasto qui, ma lo stanno campando Quandoii, c'è il flash e il sorbetto No prendiamo nessun flash Ah, bene, io ho ho una seta, io ho un sorbetto guarda mamma hijo de tu re no marico guarda mi tarjeta please pero... y hablando de... estás viendo? Carmo se llama Carmo hablando de que ha separado mierda ahi por que no me avisa donde estaba tiras esa mierda no pero tenias que haberte tirado las splashes no puedo si quedaba ahi me iban a pegar de la rechera puede ser que te haya visto me dijo pues si y no se me cubra y no tengo un fusil de casa eh dios marico es buenisimo adios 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 un puente que no hay que agarrar que tocaban más y que se tocaba el pico que tocaban malduras ay la cosa la dj voy a la ultima porque me quiero acostar non abbia un chiquitito se haciagradote se haciagguito